Dzieje Tristana i Izoldy. Rozdział 18. Szaleństwo Tristana. Tristan ujrzał z powrotem Bretanię, Karcheń, diuka Choela i żonę swą Izoldę o białych dłoniach. Wszyscy przyjęli go wdzięcznie, ale Izold jasnowłosa wygnała go. Nic mu już nie ważyło. Długo usychał z dala od niej, wreszcie jednego dnia pomyślał, że chce ją widzieć, chociażby miał jeszcze raz być szpetnie obitym przez sługi i strażników. Z dala od niej czuł, iż śmierć jego jest pewna i bliska. Raczej umrzeć od jednego razu, niż konać dzień po dniu. Kto żyje w męczarni, jest jakby umarły. Tristan pragnie śmierci, żąda śmierci, ale niech królowa dowie się bodaj, że zginął z miłości dla niej, niech się dowie, ależej mu będzie umrzeć. Wyrusza z karhenia, nie uprzedzając nikogo, ani krewnych, ani przyjaciół, ani kacherdyna, drogiego towarzysza. Ruszył nędznie odziany, pieszo, nikt bowiem nie zwraca uwagi na biednych łazików wędrujących po gościńcach. Szedł póty aż doszedł do brzegu morza. W porcie wielki statek kupiecki gotował się do odjazdu. Już majtkowie naciągali żagiel i podnosili kotwicę, aby pomknąć na pełne morze. Boże was chroni, panowie, obyście mogli żeglować szczęśliwie. Ku jakiej ziemi płyniecie? Do Tyntagielu, do Tyntagielu. Ach, panowie, weźcie mnie ze sobą. Dopada statku. Wiatr pomyślny wzdyma żagle, statek pomyka przez falę Pięć nocy i pięć dni żeglował prosto do Kornwali, za się szóstego dnia zarzucił kotwicę w porcie Tymtagielu. Poza portem zamek wznosił się nad morzem, dobrze zamknięty ze wszystkich stron. Można doń było wejść tylko przez jedną bramę z żelaza, a dwóch czujnych strażników, moż... a dwóch czujnych strażników strzegło jej dzień i noc. Jak dostać się do wnętrza? Tristan zeszedł ze statku i usiadł na wybrzeżu. Dowiedział się od przechodzącego człowieka, że Marek jest w zamku i właśnie podejmuje w nim całe baroństwo. Ale gdzie królowa i Brangien, jej piękna służebnica? Są takoż w tym tagielu. Niedawno je widziałem. Królowa Zolda zdawała się smutna jak zwyczajnie. Na imię Izoldy Tristan westchnął i pomyślał, iż ani chytrością, ani siłą nie zdoła ujrzeć przyjaciółki. Król Marek zabiłby go. I cóż, że mnie zabije? Izold, nie przystałoż mi umrzeć dla Twej miłości? I cóż czynię każdego dnia, jeśli nie umieram? Ale ty, Izoldo, gdybyś wiedziała, że jestem tutaj, żali raczyłabyś bodaj przemówić do przyjaciela? Nie dałabyś mnie wygnać strażnikom? Tak, chcę ważyć się na podstęp. Przebiorę się za szalonego, a w tym szaleństwie będzie wielka mądrość. Nie jeden będzie mnie miał za głupka, który będzie mniej mądry ode mnie. Nie jeden będzie mnie miał za szalonego, który hoduje szaleńszego pod swym dachem. Przechodził mimo rybak odziany w burkę z kosmatej siermięgi z wielkim kapturem. Tristan widzi go, czyni znak, bierze go na ubocze. Przyjacielu, chcesz zamienić się ze mną na suknię? Daj mi swój płaszcz. Udał mi się wielce. Rybak spojrzał na suknię Tristana, wydały mu się lepsze niż własne. Wziął bez wahania i odszedł szybko, szczęśliwe z zamiany. Wówczas Tristan wystrzegł pięknie jasne kędziory tuż przy głowie, jakoby w znak krzyża. Pociągnął twarz płynem z magicznego ziela, które miał ze swego kraju, i natychmiast kolor i wygląd twarzy odmieniły się tak osobliwie, iż żaden człowiek w świecie nie zdołałby go poznać. Wyrwał z żywopłotu gałąź kasztana, uczynił z niej maczugę i zawiesił ją na szyi. Po czym boso ruszył prosto do zamku. Odźwierny myślał, iż pewnie to jest szalony, i rzekł: Zbliż się, gdzieżeś to przebywał tak długo? Tristan zmienił głos i odparł: Na weselu opata zmont mego kmotra, ożenił się z przeoryszą tłustą damulką w kwefie. Z Besançon aż do Mons wszyscy księcia, opaci, mnichy i klerycy zjechali się zaproszeni na weselisko. Wszystko, co tylko nosi kostur i pastorał, skacze, igra i tańczy w cieniu wielkich drzew na równinie. Ale opuściłem ich, aby przybyć tutaj. Mam, bo dziś usługiwać u stołu króla jego mości. Odźwierny rzekł: Wejdź tedy, panie, synu urgana Włochatego. Jesteś wielki i kosmaty jak on i dość podobny do ojca. Skoro wszedł do ogrodu i grając maczugą, słudzy i giermkowie zastępowali mu drogę szczując jak wilka. Widzicie szalonego? Hu, a hu. Rzucają kamienie, nacierają kijami, ale on wymyka się, podskakując i zgoła się nie broni. Kiedy go przypierają z lewej, on odwraca się i wali w prawo. Pośród śmiechu i krzyków, wlokąc za sobą rozigraną ciszbę ludu, przybył na próg komnaty, gdzie pod baldakinem u boku królowej zasiadał król Marek. Zbliżył się do drzwi, zawiesił maczugę na szyi i wszedł. Król ujrzał go i rzecze. — Oto mi dobry kompan, dawajcież go bliżej. Wiodą go z maczugą u szyi. — Przyjacielu, bądź pozdrowiony. Tystan odparł dziwacznie odmienionym głosem. Panie szlachetny i dobry wśród wszystkich królów, mniemałem, iż na twój widok serce moje rozpłynie się z czułości. Niech Bóg cię ma w swej pieczy, miły panie. Przyjacielu, czego żeś przyszedł szukać tutaj? Izoldy, którą tak bardzo kochałem. Mam siostrę, którą ci prowadzę. Wielce nadobną Brunhilde. Królowa przykrzy ci się. Spróbuj innej. Uczyńmy zamianę. Ja ci dam moją siostrę, ty przyzwól mi Izoldę. Wezmę ją i będę ci służył z dobrej woli. Król uśmiał się i rzekł do szaleńca. Jeśli ci dam królowę, cóż z nią poczniesz? Gdzie ją zawiedziesz? Het w górę między niebo a chmury, do pięknego domku ze szkła. Słońce przenika go promieniami, wiatry nie mogą nim wstrząsnąć. Zaniosę tam królowe do komnaty z kryształu uwieńczonej różami, całej lśniącej w poranku, skoro słońce na nią padnie. Król i baronowie rzekli między sobą. Otoć tęgi szaleniec, bystry zaiste w słowach. Usiadł na kobiercu i patrzał czule na Izoldę. Przyjacielu, rzekł Marek, skąd ci się bierze nadzieja, że moja pani zechce popatrzyć na szaleńca szpetnego jak ty? Królu, mam prawo po temu. Spełniłem dla niej niejedno dzieło i przez nią to popadłem w szaleństwo. Którześ ty jest. Jestem Tristan, ten który tak kochał królowej, który będzie ją kochał aż do śmierci. Na to imię Izolda westchnęła, zmieniła barwę na licu i zgniewana rzekła — Idź precz! Kto cię tu wpuścił? Idź precz, nędzny szaleńcze! Szalony spostrzegł jej gniew i rzekł — Królowo Izoldo, żali nie przypominasz sobie dnia, w którym schorzały od zatrutej szabli morchołta, wziąwszy swą lutnię na morze przybiłem do twych brzegów? Tyś mnie uleczyła. Nie przypominasz już sobie, królowo? Izolda odparła. — Idź precz stąd, szaleńcze! Ani twoje zabawy nie są mi miłe, ani ty! Wraz obłąkany obrócił się ku baronom i pędził ich do drzwi, krzycząc — Precz stąd, szaleńcy! Dajcie mi samemu uradzać z Izoldą! Przyszedłem tu, aby jej świadczyć miłość! Król uśmiał się. Izold zczerwieniała. — Królu, wygnaj tego mózgowca! Ale ów odparł wciąż dziwacznym głosem — Królowo Izoldo, żali nie przypominasz sobie wielkiego smoka, którego zabiłem na Twej ziemi? Ukryłem język w pludrach i z żarty jego trucizną upadłem w podle bagniska. Był ze mnie wówczas gracki rycerz. Czekałem śmierci, kiedyś mi przyszła z pomocą. Izold odparła: Milcz! Zniewagę czynisz rycerzom! Zrodziłeś się bowiem i umrzesz tylko mózgowcem. Przeklęci niech będą żeglarze, którzy cię tu przywiedli zamiast cię wrzucić w morze! Szalony wybuchnął śmiechem i ciągnął dalej: Królowo Izoldo, nie przypominasz sobie kąpieli, w której mnie chciałaś zabić własnym mieczem? Opowieści o złotym włosie, która cię uśmierzyła? I jak cię obroniłem przeciw kasztelanowi o zajęczym sercu? Zamilcz, lichy bajarzu! Po co przyszedłeś opowiadać tu swoje majaki? Upiłeś się wczoraj wieczór bez ochyby i pijaństwo zlęgło w tobie te brednie. To prawda, jestem pijany i takim napojem, iż nigdy to pijaństwo się nie rozproszy. Królowo Izoldo, żali nie pomnisz tego tak pięknego, upalnego dnia na pełnym morzu? Uczułaś pragnienie. Nie pamiętasz, że tego córko królewska Piliśmy oboje z jednego puchara. Od tego czasu byłem zawsze pijany i złym pijaństwem. Skoro Izold usłyszała te słowa, które ona jedna mogła zrozumieć, ukryła głowę w płaszczu, podniosła się i chciała odejść. Ale król przytrzymał ją za gronostajowy płaszcz i posadził u boku. Czekaj trochę, Izoldo miła, iżbyśmy wysłuchali tych błazaństw do końca. Błaźnie, jakie rzemiosło potrafisz? — Sługiwałem królom i hrabiom. — Bez ugarstwa. Umiesz polować z psem, z ptakiem? — Hej, hej! Kiedy mi przyjdzie ochota zapolować w boru, umiem poszczuć hartami żurawie latające po chmurach, ogarami szare i białe gęsi, gołębie dzikie, sokołem nurki i bąki wodne. Wszyscy naśmieli się do rozpuku. Król zaś zapytał. — A cóż łowisz, bracie, kiedy polujesz na rzeczną zwierzynę? — wszystko, co znajdę, kobuzem wilki leśne i wielkie niedźwiedzie, krogulcem dziki, jastrzębiem łanie i daniele, białozorem lisy i zające, a kiedy zajdę do kogoś w gościnę, umiem pięknie igrać tą maczugą, rozdawać żarzące głownie między giermków, stroić lutnie i śpiewać przy niej i miłować królowe, i rzucać na potok wióry misternie strugane. Zaiste, żali, nie jestem dobrym minstrelem? Od dzisiaj widzieliście, jako umiem szermować na kije. I wali maczugą dookoła siebie. Idźcie stąd! krzyczy panowie szlachta Kornwali. Po co was tutaj? Nie pojedliście już? Nie napchaliście bandiochów? Król, ubawiwszy się szaleńcem, zażądał rumaka i sokołów i wziął na łowy rycerzy i giermków. Panie, rzekła Izolda, czuję się znużona i cierpiąca. Pozwólbym, poszła spocząć w komnacie. Nie mogę już dłużej słuchać tych szaleństw. Oddaliła się zamyślona do komnaty, siadła na łóżku i poczęła zawodzić. Nieszczęsna, po cóż się zrodziłam? Serce mam ciężkie i stroskane. Brangien, droga siostro, życie jest tak dotkliwe i twarde, iż lepsza śmierć. Jest tam szaleniec ostrzyżony w znak krzyża, który w złą godzinę przybył do tego zamku. Ten szaleniec, ten kuglarz, jest znachorem lub wróżbitą, zna bowiem godzina po godzinie istotę mą i życie. Wie rzeczy, których nie wie nikt prócz mnie, ciebie i Tristana. Zna ten włóczęga plugawy przez czary i uroki. Brangien odparła. Nie był, żeby to sam Tristan? Nie, Tristan jest piękny i najdzielniejszy z rycerzy. Ten za się szpetny i pokraczny. Niech będzie przeklęty od Boga. Przeklęta niech będzie godzina, w której się urodził i przeklęty statek, który go przyniósł, zamiast utopić w morzu pod głębokimi falami. Uspokój się, pani, rzekła Brangien. Nadto dobrze umiesz dziś złorzeczyć i przeklinać. Gdzie to nauczyłaś się takiego rzemiosła? Ale może ten człowiek jest posłańcem Tristana? Nie zdaje mi się. Nie widziałam znaku. Ale idź go odszukaj, miła przyjaciółko. Przemów doń, zobaczysz czy go poznasz. Brangien udała się do sali, gdzie szaleniec został sam, siedząc na ławie. Tristan poznał ją, upuścił maczugę i rzekł: Brangien, luba Brangien, zaklinam cię przez Boga, miej litość nade mną. Szpetny szaleńcze, któryż diabeł nauczył cię mego imienia? Piękna, od dawna się go nauczyłem, na moją głowę, która niegdyś była jasnowłosa. Jeśli rozum uleciał z tej mózgownicy, to ty, piękna, jesteś tego przyczyną. Czy nie ty miałaś strzec napoju, którego napiłem się na pełnym morzu? Piłem go w wielki upał w srebrnym pucharze i dałem pić i Zoldzie. Ty jedna wiedziałaś o tym, piękna, żali już nie pamiętasz? Nie! odparła Brangien i pomieszana pomknęła do komnaty Izoldy, ale szaleniec puścił się za nią wołając litości. Wchodzi, widzi Izoldę, rzuca się ku niej z wyciągniętymi ramionami. Wchodzi, widzi Izoldę, rzuca się ku niej z wyciągniętymi ramionami. Chce ją przycisnąć do piersi, ale ona, zawstydzona, oblana potem przerażenia, wygina się w tył i umyka mu. Widząc, iż unika jego dotknięcia, Tristan drży z upokorzenia i złości. Cofa się aż pod ścianę blisko drzwi i ciągle zmienionym głosem mówi: Wierę, zbyt długo żyłem, skoro ujrzałem dzień, w którym Izolda mnie odtrąca. Nie raczy mnie kochać, czuje wstręt do mnie. Ha, Izoldo, kto dobrze miłuje, nierychło zapomina. Izoldo, piękna to i kosztowna rzecz, źródło obfite, które rozlewa się i biegnie szeroką, jasną falą. W dzień, w którym wyschnie, nie jest już warte nic tak i miłość która wysycha izold odparła bracie patrzę na ciebie waham się drżę nie wiem nie poznaję tristana królowo izoldo Jam jest Tristan, który cię tyle miłował. Nie pamiętasz, że karła, który nasypał mąki między nasze łoża? I jaką skoczył do ciebie? I krwi, która pociekła mi z rany? I podarku, który ci przesłałem? I pieska Milusia z czarodziejskim dzwoneczkiem? Nie pamiętasz, że misternie struganych wiórów, które rzucałem do potoku? I Zolda patrzy nań, wzdycha. Nie wie, co powiedzieć i co mniemać. Widzi dobrze, że przybysz wie wszystko, ale szaleństwem byłoby wierzyć, że to Tristan. Tristan zaś mówi. Pani królowo, widzę jasno, że odstrychnęłaś się ode mnie i obwiniam cię o zdradę. Znałem wszelako piękna dni, w których miłowałaś mnie miłością. Było to w głębokim lesie, pod sklepieniem z liści. Pamiętasz jeszcze dzień, w którym ci dałem dobrego psa paja? Ha, ten zawsze mnie kochał. Dla mnie opuściłby Izoldę jasnowłosą. Gdzie on? Coś z nim uczyniła. On przynajmniej, on by mnie poznał. Poznałby cię? Szaleństwo prawisz. Od czasu jak Tristan odjechał, leży zagrzebany w budzie i rzuca się na każdego, kto się doń zbliży. Brangien, przyprowadź go. Brangien sprowadza psa. Pójdź tu łapaj, rzekł Tristan. Byłeś mój. Zabieram cię z powrotem. Skoro łapaj usłyszał głos, wydziera smycz z rąk Brangien, pędzi do pana, zwija się u jego nóg, liże ręce i szczeka z radości. Łapaj! woła szaleniec. Błogosławiony niech będzie trud, który zadałem sobie, aby cię wychować. Zgotowałeś mi lepsze przyjęcie, niż ta, którą tyle kochałem. Nie chcę mnie nawet poznać. Czy pozna bodaj ten pierścień, który mi dała niegdyś wśród płaczów i pocałunków w dzień rozłączenia? Ten pierścionek z jaspisu nigdy mnie nie opuścił. Często szukałem w nim rady w cierpieniach, często wilżyłem ten zielony jaspis gorącymi łzami. Izolda ujrzała pierścień. Otwiera ramiona na oścież. Oto jest! Bierz mnie, Tristanie! Wówczas Tristan przestał odmieniać głos. Miła, jak mogłaś nie poznać mnie tak długo, dłużej niż ten pies! Co znaczy pierścień? Nie czujesz, iż słodziej byłoby mi być poznanym na samo przypomnienie dawnego miłowania? Cóż znaczy dźwięk głosu? Dźwięk serca winnaś była usłyszeć! Miły, rzekła Izolda. Może usłyszałam wcześniej niż myślisz, ale jesteśmy otoczeni zdradą. Mogłamż była jak ten pies iść za swym pragnieniem, narażając by cię ujęto i zabito w mych oczach? Strzegłam siebie i strzegłam ciebie. Ani przypomnienie przeszłego życia, ani dźwięk głosu, ani ten pierścień nawet nie dowodzą mi niczego. Mogą to bowiem być zdradne igraszki czarownika. Poddaję się wszelako na widok pierścienia. Żal nie przysięgłam, iż natychmiast, skoro go tylko ujrzę, choćbym się miała zgubić, zrobię zawsze, co mi każesz, będzie li to rozsądek czy szaleństwo. — Rozsądek, Lito, czy szaleństwo? Oto jestem. Bierz mnie, Tristanie. Padła zemdlona na pierś przyjaciela. Kiedy przyszła do siebie, Tristan trzymał ją w objęciu, całował oczy i lica. Wchodzi z nią pod zasłonę, w ramionach swych dzierży królowe. Aby zabawić się szalonym, sługi pomieścili go pod schodami niby psa w budzie. Cierpiał łagodnie ich drwiny i zrazy, i razy. Cierpiał łagodnie drwiny ich i razy, za to niekiedy przybierając prawdziwą postać i urodę, przemykał się ze swego barłogu do komnat królowej. Ale po upływie kilku dni pokojowe przewąchały zdradę. Ostrzegły Andreta, który postawił pod komnatami niewiast trzech bardzo dobrze uzbrojonych szpiegów. Kiedy Tristan chciał przekroczyć próg, precz mózgowcze krzyknęli. Wracaj, ligać na wiązce słomy! — Jakże to zacni panowie! — rzekł szalony. — Żali nie godzi mi się dziś wieczór uściskać królowej? Nie wiecież to, że mnie miłuje i czeka na mnie? Tristan zawinął maczugą, ulękli się i dali mu wejść. Wziął Izoldę w ramiona. — Miła, trzeba już uciekać, niedługo bowiem odkryją mnie. Trzeba mi uciekać i nigdy na pewno nie wrócę. Śmierć moja bliska. Z dala od ciebie umrę z mego pragnienia. Miły, zamknij ramiona i obłap mnie tak ciasno, iżby w tym uścisku serca nasze rozpękły się i dusze uleciały. Zabierz mnie w kraj szczęśliwy, o którym niegdyś mówiłeś, w kraj skąd nikt nie wraca, gdzie najwyborniejsi śpiewacy śpiewają pieśni bez końca. Zabierz mnie. Tak, zabiorę cię w szczęśliwy kraj żywych. Czas zbliża się. Czy nie wypiliśmy już całej nędzy i całej radości? Czas zbliża się. Skoro dopełni się ze wszystkim, jeśli cię zawołam, Izoldo, czy przyjdziesz? Miły, zawołaj mnie, ty wiesz, że przyjdę. Miła, niech Bóg cię nagrodzi. Skoro przekroczył próg, szpiedzy rzucili się ku niemu, ale szaleniec wybuchnął śmiechem, okręcił maczugę i rzekł. Wypędzacie mnie, dobrzy panowie? I po co? Nie mam już co robić tutaj, skoro moja pani posyła mnie daleko, abym zgotował jasny dom, który jej przyrzekłem. Dom z kryształu, kwitnący różami, lśniący z poranku, gdy go oświeci słońce. Idźże, tedy mózgowcze na złamanie karku. Słudzy rozstąpili się i szaleniec bez pośpiechu oddalił się tańcząc.